Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Galacia Kapitulo 6, versikulo 4. Masapol nga usigan ti tunggal maysa ti bukod na nga aramid. No naimbag, mabalin na apagpanakkel ti gapuanan na. Saan ang masapol nga idilig na ti gapuanan na, itigapuanan ti sabali a tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. At tuyin ti merienda nga impagatang mo, Shane. Agyaman nak, James. O ala, agtugaw ka nga rudan tag meriendat na. Palimos po. Excuse me. Hoy, si ka nga ubing. Anya ter aramidam dito eh. Sapay nakadungdungrit ka. Mabalin ka di at dumawat iti makan kada kayo. Manungal daw ngaminan asa anak anang nangan. Apay ko mga ikan ka ngay. Ay na agtrabaho kayo mat ngamin tapno at damaigatang yu iti kaninyo. Kan saan lada itag daw dawat ter aramidan nyo. Urayak laangan amalpas kayo. No adda ti mabati. Iti julat ako makanyak. Ay saan? Uray piso. Awan maitid ko kan ka. Ala, pumanaw kan. Friend. Anya pa'y later aramidam, James. Papanawa mo day ting nga ubing. Friend. Ikantalaan iti uray basit. Naimbaglaan nga adamat ka na. Saan ka amangtad, James? Mairwam dano kanayon nga adamang mangtad kadakwada. Oh, Shane. Look who's here. Ha? Anya ter aramidan ti kasinsin ko dito'y park. Ay na. Di mo ka di makita? Mangmangted da iti school supplies kan snacks kadag iti ubing agpalpalama. Pasikat day ta a babae. Umapal ka manen. Apay ko mga apalak. Marigrigat dalang arudan. Maaramid na pay lati tumulong iti dadduma at tao. Kat iso siguro ati advocacy na. Advocacy mat nga ipagbagam dit na si ka, James. Di ko namkit di. Kaya't nalaang tagpapansin. Mala. Agpatuloy takit din, friend. Adupay tinasken nga aramiden ta. Nasaysaya at pay. Tanagsakitan ti matak a makakikita kadag iti aramidan ti kasinsin ko. Jay, kasinsin mo ka dito rin mabas itay, Isabel? Wan, ni Shane dayjay. Anak ti kabsat ni nanang ko. Kasla kuskusilapan na kamot itay. Ay, Di mo ka din nakita? ngam apay ko maako sila panak ti kasinsin ko, Leia. Diyak mo, bes. Nakitak ngamin anagmadi di pa nagkit-kita na kan ka itay limabas da. Kasla, ada kayat na nga ibaga. Di mo latanikas kaso. O sige, ituloy takit diti agiwaras ka dagiti nagbati a merienda. Kalpasan na, isuro ta dagiti ubing agbasa kan agsurat. Adda na panunod ko nga aramidan ta, James. Anya mananday ta, Shane? Gumatang tamat iti bado. Groceries kan merienda. Taiwaras ta kadag iti agpalpalama diti lugar tayo. Nalipatam ka din tinaibagam idi? Ah? Nga anya? Nakunam, nga uray piso, awan ti maitulong mo kadag iti agpalpalama. Tapno saan da maihurwam, nga addamang mangtad kadakwada. Sabali itan, James. Pangalaan tangay iti igatang ta? Oh, siyempre, dumawat ka kadamami kan daddy. Sigurado nga damay tada kanya. Sika ti makam mo, Shane. Basta siya, sumuro taklaan ken ka. Naimbag na nakasangpot kayo, daddy. Apay ka day, Shane, anak ko. Daddy, mabalin ti dumawat iti kwartayo? An-anuam ti kwarta. Igatang ko kumaitimakan kan bado para kadagiti agpalpalama diti lugar tayo. Itaman pa yan na panunot mo ti kasta.
Saan ka di mo kayat ang makitkita dagit agpalpalama? Kanayon ka pa ang makaungat. Tunggal adda masabat tayo dita dalan. Saan itahan, Daddy? Oh, anya ngay. Ada ka di maitadyo kanya? Dumawat ka langin kini mami. Tadakan ko na ti ATM card ko. Mabalin ka di at 10,000 ti dawatek, Daddy? Sige laeng, anak ko. Sana parikot na ita. Ato ti kwartak. Tinapateg, usarem. Tapno magatulong ka kadagiti marigrigat. Thank you, Daddy. Dimawat ka din ni Shane iti kwartaken ka. Honey? Han. 10,000. Igatang na kano iti makan kan bado para kadagiti agpalpalaba dito'y lugar tayo. Mas dawak laeng, honey. Saan mat asigod akas jay ti anak ta? Saan mat ama nagtulong? No dati iwaras tayo adonasyon iti, sana pulo sa tumulong. Uray siyak. Mas daaw akmet. Ang bayan talatan. Aramiden na ti kayat na nga aramiden. Amangan no nakapagpanunutan, Han. Sapay la kumata, saan niya agbalin nga imot ti anak ta? Husto ka. Iso nga itapay laeng. Sursurwantan at tumulong iti pada na tao. At tinapatag. Kabailan tayo ti tumulong, honey. Anya nga, James? Nairipak mo ka din dagiti groceries kan merienda nga iwaras ta? Wen, nalpasan, Shane. Mabalinan arugyan ti mangiwaras. Mabit lang. Oh, apay ka di. Sakbay nga iwaras ta dagita. Picture kay. Masapol ka di, pay? Siyempre, tapno adda maipakita kada mami kan daddy. Mala, mutoy nga rodan ta cellphone mo, ta picturan ka. Kalpasan na, rugyantan ti mangiwaras ka dagita. Tapno makaawitan adagos. Kadwaan nakmanan, Leia. Sa di naman ang tipapananta, Isabel. Inta sarungkaran dagiti agpalpalama asigod at tultulungan ta. Ngam, awan mo tan kwartata. Ada na bating allowance ko. Dadya pila ang tiusaran ta. Umanay ka di ta allowance mo. 1.5 laang tinagbati. Ngam mabalin mo ta maigatang itibasit at tinapay, kan juice. Anya ngayon ti mabati nga allowance mo, no igatang mo amin dayta. Ay na, adda pa'y 5 gasot ko. Umanay nga rod dayta? Wan, umanay daytoy. Ngamin, kayat ko pa'y laang ti tumulong ka dagiti ubing at palpalama, ngam ti mangan iti restaurant ang inginaan. Uray pandisal kan Diyos laang ti kanak. Ti importante, makatulong ka dagiti agkasapulan. Hay, managtulong ka talaga, bes. Wan, bes. Nagdalanak man ti kasta. Nagasataklaang. Taada timulong kada kami kaninanang. Kat ita, panawan matan tapno tumulong nga kadagiti padak amarigrigat. Talaga abilibak kan ka, bes. O sige, inayon mo mat nga rodan da ito allowance ko. Tapno ad-adupay ti magatang ta. Adatan dito'y park, Isabel. Ang aguray ka. Kasla da Shane mo dyan nakatakder iti saan unay nga adayo. Anya nga di iwarwaras da. Kasla relief mat, bes. Nasaya at man ta napanunot na ti tumulong kadagiti marigrigat kan agpalpalama di ti lugar tayo. Wala. No, si Pupuso day ta pa nagtulong na. Anyat kayat mo asawan. Kasano nga'y no inaramid na laang day ta, tapno makompetensya na ka. Saan mat siguro, best? Kitaam, kumit-kita man nandito ayan ta. Nakaisem. Kaslada kaya't asawan ti isem na. Saan ka ngamin nga agpanunot iti dakas? Di ka pa apekto kan kwa na. Kasano nga'y, nupod no ti atap ko, bes. Ala, pagsaritaan tanto day tainton madamdama. Ita, iwaras tapay day ti basit at tinapay kan Diyos aginatang ta. Umay kan, intan! Anya
Ay, day ta iwarwara siyo, Isabel kasinsin. Basit at tinapay, kan juice, Shane. Ay, nagbasit man. Ha? Kita ang dagito iwarwaras mi kadagiti agpalpalama kasinsin. Adabado, adu ag groceries, kanda dumapay amakmakan. Saan na dayta? Adnapay na yun na nga ay ayam para kadagiti ubing. Ay, nagmay. Nasayaat kasinsin. Nasayaat no kasta. Tapno ado pa'y ti matulungan nyo. Nayunan yung mataday tayo warwaras yung kasinsin. Saan amabalin apan di sa laang. Kurang dayta. Uray basit lang at tinapay kan Diyos. Ti kabaulan mi nga itid kadakwada. Nakaisam da matlatta kasinsin. Kan may sa, uray basit lang at tulong ti maawat da. Tinapatag. Naggapo iti puso tayo. Correct. Paspasagidan na kadi, Isabel. Saan mo't kasinsin? Ibagbagak laang. Husto di ko na ni Isabel, Shane. Uray ado atulong ti itad mo, no saan mo't asipupuso, wano napilitan ka laang, awan mo't lat serbina. Si kamat gayam dayta, Jeric. Oh, anya nga dayta ilaklakom. Flower vase kan basket manang Isabel. Kat, sagmamanungay dagita. At dati 150, 200 kan 250 manang. Di mo ibaga gumatang kamanan, Isabel. At dapay 500 ko anat da, Leia. Di awan ton ti mabati nga allowance mo. Okay lang ang kanya. Tinapatag, matulungak dayto nga uping. Jeric, gumatangak man iti may sa basket. Dayta sabto 250, ha? Agyaman ako unay manang Isabel. Oh, kasinsin Isabel. Adda ka maditoy. Juan. O anya, gumatang ka kadimat itila ko ni Jeric. Juan, gatangag amin tinabati. O, nangag mo, Jeric. Gatangan ka no ni manang mo, Shane. At dapay mo ti 5 basket kan talo a flower vase. O sige, kwenta ang ngarudan numano amin. Tagatangak dagita. James, si kaman ti mga wit kadagito a basket. An-an mo mga mindag ito'y aya. Sapay nagado. Awan, ginatang ko laang tapno makatulong nga. Ay, nakitam laang agimatang ni Isabel akasinsin mo? Gimatang kamat? Siyempre, jak ipalubos ang maartapan nakday niya a babae. No kabailan na ti tumulong, mas kabailak pa'y. Mala, iawid mo nga rodan dagito'y a basket. Tapno saan asayang ti kwartam. Ay, jak kayat, wara lang ang ijibalay. No kayat mo, alaam, ngam no di mo kayat, o di basuram latan. Jak kayat kagiyawid iti basura. Ay na, Shane. Saan mat abasura dagito'y Sapay nagmamayat ti design na. Ay na, James, kabailan mi ti gumatang itinginginaan a basket kan flower vase. No kayat mo, o di yawid mo. Sige. No di mo kayat, siyaklatan ti mangyawid. Sayang mat. Oh, kumusta tinapanan nyo, Shane? Ado ka di matlaang tinatulungan nyo? Wala, mami. Ad-ado ngam tinatulungan da Isabel. Ni Isabel, akasinsin mo? Asino kumapinghay, mami? Ano kasta? Tumultulong mo't nga rod ni Isabel. Ay, managtulong at talaga dayjay nga ubing. Uray idinagnaad dito ibalay tayo. Nagagat at tumultulong kanya. Wala, ngam nagbasit matititad na. Amuyo ka di, mami? Pandesal, juice, ken basit nga school supplies laang ti kabailanda nga itod. Awan mo ti parikot iti dayta, iha. Umanay ayamot data. Saan napatag no ado wano basit tinaitulong mo? Tinapatag, naggapo iti pusom. Ay na, mami, saan da amabsog no pandesal ken juice laang itad da? Saan kumakasta ti ibagam, Shane? Amo mo ti kasasaad na Isabela kasinsin mo.
Amangan met no ti kwarta a pinaggatang na kadagiti idundunar na kat naggapo iti allowance na. Naimbagkan ka tada trabaho mi kan ni dadim. Isu a maitad mi amin adawatem kada kami. O, di saan lat ako mga minan at tumulong, nukurang matlaang tititad na. Kayat na lang aming ti agpasikat. Kunak man no, mapan kayo manen mangiwaras iti makan para kadagiti agpalpalama, Shane. Nauma akon a makikumpetensya kin ni Isabel, Daddy. Anya? No kasta, tumultulong ka laeng tapno makumpetensya amti kasinsin mo. Ah? Ay, kwa? Ay, saan, Daddy? Nailawaan ka na ng ipag-anak ko. Saan ang may panagkel ti panagtulong mo na mapilpilitan ka laeng? Apa yung sirmunan dak ngay? Amom, iha, anak ko. No kaya't mo ti tumulong ka si pupuso. Saan atap no kompetensya ti padamatao? Oray da kayo, kamali ang klat na. Sinirmunan naklangaruden ni Mami Itay. Gaputa kaya't mi amakasurusuro ka na imbag anak ko. Saan anasaya at nga ikumparam tinaramidam, itinaaramidam ti padamatao. Tapno laeng may bagam nga ad-ado tinaaramidam, ngem isuda. Oh, nakaumay ka mat, James. Di mo mat ngamin sungsungbatan dagiti awag ko ken ka, Shane. Busy ah. Busy ka? Kat no nakailad ka laang dita? Anya nga minti umay mo ibagaan niya. Adda ka diti parikot mo? Nibagakan ka. Makatulong ka di? Pagsaritaan ta, no anya dita parikot mo, friend? Masurunak ngamin. Sinirmunan dakit din dagiti naganak ko. Apay mo't asinirmonan da ka? Kasla pagparanganda saan asipupuso ti panagtulong ko. Saan ka di aday tatipud no? Saan ka di at tumultulong ka? Tapno laang maartapam ni Isabel a kasinsin mo. Tumultulong ka? Tapno maartapam ti kasinsin mo. Dayta tipud no. Mabalin ka di nga agsarita ta, Isabel. Maipapan itian niya, Shane. Nalagip ko lang. Anya nga tanumang bangon tayo mat iti organisasyon tayo. Organisasyon? One, foundation amang tulong kadagiti ubing, kandagiti agpalpalama. Mabalin mat kasinsin. Kat duwatan to a founder. Sige, kayat ko. Kastamat lang ti planok idi. Ngam kurang ngamin di kwartak. Ay nakasinsin, sana parikot ti kwarta. Mabalin adumawat tapay laang kadagiti naganak ko. Sige, sikati makaam mo. Suruan tayo dagiti ubing nga agsurat kan agbasa. Dagiti mat babaket kan lalakay. Suruan tayo nga agaramid iti basket kan vases. Tapno addamat pagkwartaan da. Taday tamot lang ti pangalaan tayo iti fans. Nasaya at dayta aplanom. Kat umanugotak kasinsin. Kumusta matagiti ubing asuro-suruan nyo? Shane, anak ko. Nasaya at damat, Daddy. Maragsa ka nagnukasta, anak ko. Imbes ko akum kompetensya ti kasinsin mo, kan ikumkumparam ti kapailan na iti kapailam nga ramiden, agtinulong kayo kidi. Iti kasta at adu pa iti matulungan nyo. Uwan, Daddy. Nakaamiris akon. Ket naragsakak, tati tao nga impagarup ko akakompetensya, isumat lagayam ti katulunga kita. Huwed anak ko, ket daytoy ti tandaanam. Awan tinasayat nga identipan nakikompetensya iti kasinsin mo. Naragrag saklata, no agtinulong kayo, kin ni Isabel a kasinsin mo, anak ko. Saan anasaya at ti makiinartap? Aramidam kit di ti maiparbeng kanasaya at tapara matlaeng iti pagsaya atam.
Papagayam, ditan tinagibusan ti maisapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Cello. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.